Non malom akai lake digital akai nangmandet ajok pirthe kirla-o asonsi chemanlo. Lapen pirthe kachelar asonthot monit atum aning sitame kachelar asonsi nangdolo. Monit aning kachelar lake komatne atum ke akeme kachelar abang ta dolo lapen komatne atum ke kaheno kachelar abang sitame dolo. Lasonsi aning kematha kaheno atum ke methang arta pen chingbarbi asai sitame keklem hai abang sitame dolo. Lason thakthaksi kedamtang Therepo niphai 18 arni Kohora Pilkhana amekar Kaziranga National Park Burapahar Range along saikhi Ram Nayak arta ningkan 50 sose abangphu inut ningkan 9 aphan kacholangremji aphan kabor-ilo. Bonta kopai keme pen ajok Ram Nayak bangso animsopi aphan kacholangremji aphan kabor-iji apor ahut tebok terai kedo arat atum thekdun longloksi bangso kengsang aso aphan nepdun cheksi Dolamara thana along an birta paledamsi Dolamara raikom saikhi arideng cheparideng ponsi lamhoi pibonsi hem kangsam along thapon thotlo. Diring pen Thomson Terang report, KTV News.